A ver. Gotta put up everything back in their spots. Time to restock the shelves. This is a board game. This goes right here. I can put it right here. ¡Ah! ¡Ah! ¡No! ¿Cómo va a ser eso? Yo estoy guardando los carritos de compra. Solo lo sacas si vos vas a usar uno. Pero como you're broke, you can't buy anything. All of this stuff no puedes comprar. Porque sos pobre. ¡Ey! Ratero. Dice, Tiff. Vamos detrás de él. Venga acá, suelte eso. Señor, suelte eso. Vámonos arriba. Vámonos arriba, señor. Venga acá, señor. Señor ratero. Baje eso. Señor. Ratero. Dame las cosas esas que tú tienes ahí. ¡Ah! Property damages.